Herkese ATS kanalımızdan yeniden merhaba. Atık yol taşıyacağız. Voice'den Yakima'ya, Yakima'ya da daha önce gitmedik. Gitmediğimiz eyaletlerdeki şehirleri seçiyorum özellikle. Daha fazla şehir ve harita keşfetmek için. Wyoming ve Montana'daki tüm şehirleri keşfetmiştik. Alıyoruz. Seferimize çıkabiliriz. 6 saat 13 dakikalık bir yol. Çıkacağız. Kariyerimizde işler tıkırında ilerliyor. Şimdi 180 bin dolar biriktirip garajımızı genişletme peşindeyiz. Güzel bir şehirdi. Buraya da gelmiştik daha önce. Garaj açılabilecek büyüklükte bir şehir.
kantara oranmamız istendi. Daha dikkatli olun diyor. Teknik olarak iyi değilmiş aracımızın durumu. Kaçış rampası da görünüyor sağ tarafta. Bir tane de burada var. Tekrardan denetim istasyonuna girmemiz istendi. Büyük ihtimalle aracın teknik sıkıntılarından dolayı, ufak tefek hasarlardan dolayı hepsinde girilmesini istiyor. Sürekli kontrol altında tutuyorlar gibi geliyor bana. Tarafta bir karmaşa var. Yol kapalı. Yolumuz kapalı. İleri gitmemiz lazım. Ancak ileriden döneriz. Orada yanan bir araç var galiba. İtfaiye de var orada.
20-25 dakikamız kaldı yükü teslim etmek için. Teslimat noktamız da artık göründü. Yakima şehrini de böylece keşfetmiş olacağız. Teslimat noktamıza da ulaştık böylece. $200'ımızı aldık. Şimdi bir sonraki yükümüze geçeceğiz. Everett'e gideceğiz. Yakim adadan Everett. Daha önce oraya da gitmemiştik. Orayı da keşfedelim. Uçak motoru taşıyacağız. Şimdi bağlıyoruz ve seferimize hazırız. 3 saat 45 dakika çok uzun bir sefer değil. Büyük ihtimalle şoförün uykusu da yeter herhalde.
araç muayene istasyonuna uğramamız gerekiyor. Daha yolumuz var. Kısa güzel bir sefer. Yollar muhteşem. Önce Seattle'ın içinden geçmiştik. Şimdi yine geçiyoruz. Seattle'da oldukça büyük bir şehir. Kaldı. Everett şehrini de keşfetmiş olduk böylece. Washington eyaletindeki tüm şehirleri keşfetmeye az kaldı. Kocaman bir uçak fabrikası var orada.
de trenin geçip vardı. Trenin geçmesini bekledik. Yol açıldı. Şimdi artık yükümüzü teslim edebiliriz. Keşfedilmemiş diğer şehirleri keşfetmek üzere şimdilik hoşça kalın.